O lenei itula ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou aiga ua mafai ona outou silasila mai foi i lenei itula, ia, o maua ma Mamu, lea ua ma fesagai i totonu o Melbourne, o le aso 8 lenei o Iuni 2020. Ia, ma o le aso nei o le aso o le Queen's Birthday, o lo o fai malologa o le public holiday a Ausetalia. Ia, lea ua maua le ma avanoa. Ia, ui lava e i ai taimi o latou faafofoga o pisa mai tamaiti, ae o se auala lea ua mafai ona ma faatalanoa totonu o tatou aiga. Lea la ua ma mafuta ma le tina matua ia Maina Feau, a e silasila lana passport o Faaulufalega Feau. Ia, o fea sau ai Auimatagi? Ia, pe o mea uma na o le a faafofoga ai i le po o le a foi le umi o le tatou faasoa ma Mum. Those days they used to say it through the ears, you know, but these days, in order to, for generations to know where they came from, now they started to give it to the next generations or generators. But I'm so happy to be able to be with Mum, who's 85 years old, 85 years old, and she will now give a brief introduction. Mum, tuu atu iā oe lou suafa, ia ma mea na e soifua mai ai, ma isi mea, ina ia mafai ai ona faafofoga mai foi le tatou aiga, ia o mea o lo o tutupu i lenei vaitau. Faafetai. Talofa lava tatou aiga. Ia, mai o le a faalogologo i nei mea valea e fai. Ia o lou igoa na o Maina Faaulufalega Ierome. Ia, o lou tamā o Ierome, o le faifeau EFKS Samoa. Ia, ma lou tinā o Tauluasami Ierome. Ia, sa ou fanau mai Tanugamanono, le nuu lea sa faanofo ai lou tamā ma lou tinā a o faifeau laua. Ia, ona o le tausaga la e 1935, a o faanofo laua i Tanugamanono, ma o i ina la na ou fanau ai. Le aso 17 o Me, o lou igoa la sa faaigoa au e lou tinā o Maina. A o lou igoa na faaigoa ai au aua faapea o le pō lava na ou fanau ai, a o le ao faaulufale le falesa a Papauta. Lea manaia lava le falesa e fai uma lava i ofi, le falesa o Teine Papauta sa i ai. Ona faaulufale lea, fai ai loa lea o lou igoa lea o Faaulufalega a Ierome. Manaia, manaia. Na oo loa lea ua tuputupu ae, siitia loa lou tamā i Papauta ma avea ai o se tagata foi lea, o se taitai o Matagaluega. O le Matagaluega la Faasaleleaga i Savaii, sa taitai ai lou tamā. A faapea la o teine Savaii uma lava e o mai, e o mai i le aoga, ia e vaavaai la e lou tamā latou na ma tusa o sona aiga i teine Papauta na, o galuega, o a mea uma e fai, ia, e o lava la ia teine o le itumalo latou i le latou faifeau. matou nonofo ai lava lea i ina i i Papauta. Ia, po ua matua, po ua 10 ma ona tupu, 23 ou tausaga. Ia, amata loa ona ou vaai i lou tinā, o matou o e savavali mai lava i o i Papauta e o i Faleula. Matou te o la i le po o le Aso Tofi e sauni mo le Sapati ina ua faalogo lou tinā ua lotu Aso Fitu lona tamā ma lona tinā ma lona tuagane o Pastor Nelu Nuialii. Ia, ua manao loa matua o Nuu o Taulua, Taulua e valaau atu ia Taulua ina ia mafai ona liua mai i le lotu Aso Fitu lea ua lolotu ai latou. Ia, ae o le faalavelave, o si ou tamā ia, o ia o le faifeau o le EFKS. O le mea la na ou vaai i ai, a oo i le po o le Aso Tofi, ua alu loa le matou savaliga i Faleula. Afai e i ai se solofanua, vaeane a, ia, ona faatietie ai lea o tamaiti laiti i le solofanua po o tua. Ia, a matou savali lava lea matou oo i Faleula. Ia, a uma foi la le lotu Sapati, ia, e pule lava pe matou te toe o mai ai i le Aso Sa pe leai. Ia, ua fai pea lava lena amio e lou tinā, seia oo lava ina ua iloa mai e le Matagaluega, ua le mafuta atu ia lou tinā i mea fai a le Ekalesia. Ma o i ina loa na latou faamutaina ai loa le galuega a si ou tama, faamalolo loa ia, ona ua iloa ua le lelei le la aiga ona ua alu pea ia Taulua ae tuu ia i le galuega. Ia na matou sifi atu loa laia lea i pauta i le matou fanua laia i le isi ituala. Matou nonofo ai lava lea i ina. Ia, ona fai lava lea o na mea a oo i le a foi, le Aso Tofi ua oo i Faleula. Ae a uma foi ua matou o i o. A o taimi foi la lena, ia ua ita loa lou tamā, ae tu ae loa ma le lotu a Pouesi. Ia, alu loa lou tamā faifeau i ina i le lotu o Pouesi. Ia. A oo la i le Aso Sa, ia, ua matou o foi i o i le mea lea ua faifeau. Matou te le o la i le lotu. E alu lava la na o ia i loma i lana lotu e alu e fai le lauga. Ae a ua maua nei la le au lotu i ina lava i Papauta. Ua i ai tagata ua lotu i le lotu Pouesi. Ia, a uma la Sapati i matou o loa i Papauta. Ia, o loa i le Aso Sa, ia ua fai e Taulua le aoga a tamaiti foi nei i le Aso Sa. Aoga Aso Sa a, a tamaiti. Ia, matou aooga uma ai lava, tagata uma sa i ai. Ia sa fai pea lava lena mea seia oo ina ua sifi mai loa ia Taulua i Faleula ona ua mai lona tamā. Ia, matou omai uma ai lava lea, ma asiasi lava i o, ae nofo lava na o le toeaina i o. Ia, faapena lava lea na fai i se taimi umi lava. Ia, ua uma loa lea, ia, o le a se isi tala? Ia, faafetai mo le faamatalaga ma ia, o avatu e o le faifeau la lo tuaa a Ia. Suafa ia Reverend Jerome Auai faaiu. Ioane a. Ierome Ioane. Ioane Vaafusuaga. Ia, le la ua alu atu le isi o la toe sui atu se isi fesili, se angle a. O ai la le aiga lou tamā? Ua o te iloa ia e le i lauiliili aiga o Taulua Sami, po o si tuaa tinā, ia po o lou grandmother. Ae lea la tatou vaai nei i le grandfather, ia Reverend Ieromi Ioane, Vaafusuaga. Ia po o aiga si ou tamā, pe a faafaigofie. Oi, oi, o lou tamā Ioane, Ierome Ioane, Ioane, ona o Ioane foi o lona tamā o le faifeau foi, sa faifeau foi ma lona faletua. Ia, a o le nuu la o le tamā o lou tamā, o Siufaga, Siufaga i Savaii. Lona aiga tamā lena, e i ai ia Unasa, o Vaafusuaga, o Laufiso, o toeaiina matutua na o le aiga sa i ai i ina. A o le aiga tinā o lou tamā, o Lano. O le afafine o le tagata no ia Vui, whanau tele i ina i Lano. Ia, tusa la o le aiga tinā o lou tamā, o Lano, a o le aiga tamā o lou tamā, o Siufaga i Savaii lava. Yeah. Ia. A o le aiga tinā la o au, ia, lea i ai o Taulua Sami, o lona Se, le lau mautinoa nei, Ana, o le aiga lea a granddad, ia, lo ia, o Siufaga le, a o le tu tamaitai o Lano, o whena Lano, o ai tagata Lano ia e mawhai na o iai pea ni tagata Lano o e masani ai, e iloa ai, e i ai tatou pito Lano, po o le mea na o le lago. Na o le lago. Lea me spray, spray le lago. Ia, lau faafesili na. E leai sou manatu tele i leaga e pau lava le tala ua uma ona tau mai ia matou e matou tinā o lou matua lea o le tinā lea o Ierome, o le teine igoa ia Timena, Vai Timena. O le tamaloa e igoa ia Vui Fanautele, o sona tamā lenā, e faapea la e toasefulu pe toatele atu foi i le sefulu lana fanau, ae tasi lona tuafafine, na o le teine lea e igoa ia Vai Timena, lea e fanaua ai lou tamā. Malo, malo. Ia, ae te ai ai Siufaga, e tele la le aiga le Siufaga le te silafia a. Ia, talu ai ona e le i ola ae matou i na pau lava le mea i Siufaga, na pau lava le mea e matou te iloa o pe a faatasitasi o le fanau lava a i ai lou tamā ma ona tuafafine ma ona uso. Pau lea o le malamalamaaga e ia matou leaga o lea matou te le i oo lava i Savaii e nonofo ai. Na o le asiasi lava i ai. Nei. I le na sisi mea lea ua gata le tātātala le taimi lea na tou tiitii soponua mai ai i mai Tanugamanono e oo mai Faleula. So se, ua talitonu foi le faifeau lea Pastor Ioane, Reverend Ioane, Ieromi Ioane, i le Sapati po o le talitonuga o le Ekalesia Sepitupe lea. E faigata na na liua le toeaina ona e taofi mau foi a ia i lona talitonuga i ana ana lauga la e fai ma lana faitau i Tusi Paia. Ia, i le taimi nei pe a toe mafaufau i ai, talofa, because e le iloa e latou le upu o le valoaga. Pei o taimi nei lea ua i ai tatou, ua malamalama tele tatou i le Tusi Paia, ma ua tatou vaai foi i le upu lilo lea e tau o le upu o le valoaga. Pau lea o le mea e le i maua e latou in those, i aso ia, i aso ia ua na o le faitau lava o le Tusi Paia, ia alu sasa mai le lauga ae le ama. Lata mai le Atua i le Tusi o Galuega, le mai le apostolo sa i ai le Atua i le taimi o tatou i le valea. Ua foi le iloa latou le upu moni. Le fai mai Faataoto 48, e tupu tele le malamalama seia oo ina tutonu le la. Ae o le taimi tonu lea, ia lea e faasoa mai le Atua le upu moni. Ia lea ua tutonu la i le taimi lenei. A na fai na faapalepale le Atua i ona taimi o le valea, lea e i ai le taimi lea, i le latou talitonuga atoa, e sao. E faamasino foi le Atua tusa ma le latou foi tausi i le upu moni a le Atua i lena taimi. Ua lelei o le a ta see ese mai ai. O le a la se mea ua tupu, ua afea le tou na ne alu ese mai ai Faleula? I sorry, Tanugamanono. Pe na fai a Ia, na, na iu lava ina sifi mai lou tama i Faleula. Ma matou nonofo ai ina ua matua le, le tama o le tama o Taulua, si toeaina o Nuialii. Ia, aua na o le toalua lava laua na o Taulua ma, ma Neru. Ia, o Neru ua nofo i, i Lalovaea ona o le, o le avea o ia ma faifeau i le lotu Aso Fitu. Faifeau a? Lotu Aso Fitu. Oh, uiga la, na o le toalua lava le, le aiga lea. Na o lou tinā ma lana brother. Ia. Igoa ia, ua foi Ia Neru. Neru, okay. Nei la ua fai mai nei, ua o lou tamā sa faifeau, lou grandfather sa faifeau, a lea o sau, o lou uncle foi, lea faifeau, ae le faifeau la i EFKS, e faifeau Aso Fitu. Ia. Le mafua le nofo o Lalovaea. Ia. Ia, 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 lei, lei, faasoa mai. Ngā lea. Tusa loa faifeau Aso Fitu. Ia, a o ko lo ko ko sifi mai i Faleula. Matou sifi, sifi mai loa sau foi toeaina ia i Faleula, matou nonofo faatasi ai, seia oo ai lava ina maliu le, le toeaina. Ia, ae le i liua lava le toeaina e lotu Sapati. A oo lava i le Sapati, ia, aua a fai le matou lotu i Faleula, e fai lava i le fale tele lea e i ai. E leai se falesa foi na e fai ai fale. Fai lea o le, o le, o le, fale, o le lotu i le isi, i le isi fale. Ia la e moemoe ia i le isi fale. Ia, se i oo lava na o malaga mai loa i Niu Sila foi atu ua mai. Ia, e, o la e lava ua na iloa, a, ua na iloa le Sapati, pa, e le, na ua maliu lava si toeaina le, e le o, e le faapea foi na lua lotu. Ae, la ua na iloa mea uma i le matou mafutaga lea na matou mafuta ai. Na o le Atua faatino a. Lei ia, o le a se isi mea na ta see mai ai i le tatou aiga? Toe fa, na sina recap i le mea lea e fai. For many other generations, they get the hand down by the whispers, and the Samoans call it o tu'utala, from generation to generation. But we thought, why not use social media and let all of you guys, because at some time I will interpret all this in English, so that you know exactly, because a lot of times when people ask you, where's your parents from in Samoa, etc., and you don't know, you go, oh, I don't know, Samoa, Samoa. But at least now you can identify yourself as a Samoan, and now you know mum's villages, grandfather, his father, Siufanga, Lano, Faleula, Taugamanono. You see? So at least you got four. That's from mum's side, but not dad's side. Because we're not talking dad's side yet. Okay. We're going to get to our second one. O te iloa i lenei taimi ia a o faafogafoga mai so tatou aiga. Ua o le afai ua e faafofoga mai tele aiga, o oe la tagata laki ua o faamaumauga ia o lo o faamauina mo le mo taliga o le aiga e aoga ai mo ia. Ae afai ua e maua mai le ia faatalofa atu ia te oe. Ia, ae Mum, ou te fia fesili atu ia te oe i le, le tō nonofo pe toafia outou. Ua lea la ua, ua uma mai le mafutaga o oe ma ou matua. Lea la ua i ai le mafutaga lea. Lea la ua tatou mai nei i le phase lona lua o oe ma lou, lou aiga. O oe ma lou aiga. So, lou tinā, lou tamā, ia, o uso, ia, ma ou tuagane. Ia, la tuu atu ia te oe po o le a se faamatalaga. La tuu atu 10 pe 15 minute lea. Ia, ona faauma lea o ta session muamua. Ia. O lou tamā, nā ma ia lou tinā. Ia, o le la, tusa o la whānau, toa 10. Ia, faapea lea o le faiga o le, o le, o le, o le, o le whānau, a o feoai laua i le galuega. Whānau loa lea o le la tama matua o le tama. Faaigoa loa lea ia, ia Kaisara. Ia. O. Faapea lea ona fai o le, o le, o le la whanau, talu ai o le feoai i le galuega. Ona ave loa lea o le, o le tama matua lea ua tuu i, i, i matua o, o Taulua, i Faleula. Whanau lona teine lona lua o Saofai. Ia, ona feoai lea o laua ma feaveai saofai i le galu, a feoai i le galuega. Ia, na whanau lea o lona tolu, e, o le teine foi. Ia, na ave lea o le teine lea ua tuu foi i Faleula pei o Kaisara. Ia, whanau loa lea o le, o le, o le, o le isi tama a laua, o le tama. Ia, ona tuu lea ia laua latou feoai ai lava lea. Whanau le, le isi tama, fia nei. Ua toe ave foi i o i Faleula, i le, i le, i matua. Ia, whanau foi lea o au, o lona ono lea, a. A ave foi le o matou feoai ai lava lea i i, lea ua amata ai loa ona matou, matou nonofo i Tanugamanono ma seia oo ai lava ina o ese laua ma le galuega. Ia, whanau leo leo o Lusi, ia a o latou lea ia ua laiti, a o lea ua matou nonofo i Faleula. Ia, o Ruta la, o Lusi, o Tua, latou uma ia na maua i Faleula. ma Poasa. Ia. O a'u la lea la fai e ui lava ina matou nonofo faatasi i Faleula, a ua, ua, ua peiseai e ese matou lea na feoai ma le fai, mai, mai Elone le taulua, ae ese foi le fanau lea sa tuu i i ia, ia Temukisa ma Nuialii. Pei ua, ua eseese matou aiga, matou matua. Ua ita atu isi ia Faleula ia fai mai, o matou ia e le o se matou aiga Faleula. Pei o le va, va, mea na ua, ua le lelei ai le fealofaniga o matou, peitai, ua avea le vaega laiti ia na maua i Faleula e i Lusi, Tua, Ruta, Poasa, ma mea la ua iloa ai e le au vaega matutua lea, le au vaega matutua lea sa i Faleula, leai la e sao lava o matou o le fanau lava lea e tasi ai e Lome ma Taulua. Ia, o au la o le numera lona ono o le matou fanau, sa lelei lava mea uma, fai mea uma, a o au la, fai lau tala ia te au lava ia. Faigaluega o aoga, saofai, tagata matutua, ma maua a latou galuega ma o faigaluega. A ua oo mai nei la i le, le i lou tagata numera ono au, ia, o le mea ua fai, e le lelei sau aoga. E aoga ma tuu, aoga ma tuu, ona o le tausiga o si ou tinā, tinā o lou tinā, you know, ia Temukisa. Ou te nofo i le tele o taimi, ou te le aoga, ou te nofo e vaai le loomatua pe a mai. A oo ina fia alu le loomatua i Savaii, i Sapalii, ia, ua ou alu e ave ma ou nofo ai mo le 3 masina. A uma foi ua toe fia sau le loomatua i Faleula, ia, ona matou malaga mai foi lea i Faleula. A fia alu foi i Savaii i Palauli, ua matou malaga foi i Palauli. Ia, a uma foi ua toe fia sau, toe fai ma mai. Ia, o le mea lava la lena sa fai, ae aooga uma lava ia nai ou tei, aua e lea e popoto ai, ia Lusi, o Tua, o, ia, ma le aumatutua. Ae si au lava galuega sa fai o le tausiga o le tinā o lou tinā. Faatoa lelei lava na fai ni au aoga ina ua maliu si ou tinā. O le tinā o lou tinā lea e maliu lava le loomatua i ou vae. O le mea lena e le mafai ona galo ia te au. Lou tausiga o lenei loomatua so o se mea, aua e le, e leai ni sulu o le loomatua, tauaso. Ia, o le mea lava lena sa ou faia i na aso. Se i oo ae la ina ua malie le loomatua, faatoa mafai loa lea ona ou alu loa, ua ou alu loa e te sue agai i le aoga i Vailoa College lea, ia, o le, ua alu atu lava i i le Standard, alu sao i o i le college, i le college a le aoga a le Aso Fitu i Vailoa i Saluafata. Lena la lea na ou aoga ai po o le tausaga, ia le tausaga, ia. Tausaga 500 tia. Mam na i taua mai nei afioaga ia a fialu lo matua Timena lena tau atu a tusa o tinā lou tinā. E sa. Tinā lou tamā. O tinā lou tamā. O tinā lou tinā. Le fai ai lau tala. Ia, le la fai atu le fai mai a fia i Palauli, Ia. Savaii, Ia. ua lua o. Ia. A fia i Sapalii, Ia. ua lua o. Aisea, o i ai ni, e i se aiga o tatou i nā Pauli ma, ma Sapalii? Palauli ma Sapalii. O lou tinā, o lou tinā, o lona tinā Temukisa. Ia, o le teine Sapalii. O le... E i nisi o aiga i le taimi lenei. Ia. Na i ai o le aiga foi o Salaa i, sa, i Sapalii. Ia. Salaa i Saako a? Salaa i Saako, ia. Salaa i Saako. Leai. Salamoa. Salamoa. Tusa o le, ma, o le tinā o le tamā lava o le tinā o lou tinā o Salaa. Ah, o le lomatua ia. Mea ngā e ala inga pia alu i Sapalii, o le aiga tinā lena. A le aiga, aiga tamā o lou tinā o Palauli. Malo ia au le ua ka malo. A wai se aiga Palauli? Si mafaufau. O le aiga foi o Timena. E o le aiga o Temukisa. Temukisa, sorry. Temukisa. Temukisa. O le aiga o, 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 le, o lou tamā o le Faasaleleaga ia ia. Siufaga ma, ma Lano. A le aiga o lou tinā o le Sapalii ma Palauli. Ia. O Savaii uma lava laua. Ae peiseai ua, oh ia. Ua nofo i Faleula ona o, o nuu i alii. Ah. Ia, lou, lou aiga pele. Ia, o le a faamuta i ina le ma taumafaiga muamua. Ina loa atoa nei le itula, toe 10 minute ia atoa le itula. Ae lelei lea le alu i mautinoa. But again, I can't stress more. This is for our younger generations, so that you may hear this, and down the road you'll hear a Samoan can interpret for you, but I will try and interpret for you and put more diagrams up, or trick scan or tar, so that you're able to follow the lineage of the lineage of our family back to Samoa. So that when someone asks where you're from, you know all the villages that you're from and the names of the families, so that you're aware of our identity as a Samoan. Well, that's it from today. This is something that my brother Yerome had a massive passion for, and I'm just glad that I've started to go with it today. So there'll be another session going up soon. So this is session 1, 101 Samoa for the Fiao boy, the Fiao boy. Okay, guys. Fakasoifua and God bless. Whakakei kere mum, God bless. Say goodbye to your family. Bye. Tani. Tani. Say goodbye. Fakasoifua.